isiginnaartunut aamma nassuiaatigineqarpoq unammissuteq una 100 qanittut inatsiseqarnersoq. Akuerisaasut akuerisaanngitsullu. Nalinginnaasorujussuusarpoq unammisartunut, soorlu periaraanni imminnut uppernarsisinnaanngikkaanni ajunnginnersoq, dommerinut qissimilaarnissaq, akuerineraa periarneq. Taava taamaasilluni qulakkeerneqarsinnaavoq akuerisaaseq taava nikivigissinnaanngorluni. Taanna 100 oqaluttuassartaa soorlu isumaa sumi tunngaveqarnersoq paaseqqissaarnikuunngilara. Kisianni aamma takusinnaavara inissami annikitsumik atuisoq soorlu imminut qanga kalaallit inuillu imminut tassa sammeqqakkaangani, aliikkusersoraangani inissami taava atuinnginnerpaamik pinnguaateqartarput. Taava malunnarsereerpoq aamma isiginnaartuni paarsaakkaalereerput unammisartullu. Nalunnginnamik qanoq eqqarsaqqissaarnermik pisariaqartitsinartartigisoq maaniilluni. Ilimanarpoq aamma portusiartornerani nipaarsaaqqussissutit arlaqaleriartussapput. Kisianni isiginnaartuulluni pissanganartarnermik malunnarnerluunniit ajorpoq nipaarsaarluni. As you can see, they're finishing up their warm-up. This is the one-hand reach, a change in the schedule. We just finished the kneel jumps, and this is the one-hand reach for the open males. After this concludes, we'll be doing the 2-foot high kick for our junior male and female. That is planned to start at 4:30. So again, we are doing the one-hand reach for the open male. Nassuiaatigivara massakkut one-hand reacheriarlutik angutit naammassippata angut inuusuttoq arnat inuusuttullu 2-footimik aallartissagamik. Piareersalerput unamminerup aallartinnissaanut massakkut piareerpaat portussutissaq. Tassa portussusaa aallartiffissaq 1 meter 37 centimeteriuvoq. Taava taassuma kingorna unammisartut tamarmik periareerpata 10 centimeterinik qullartassooq. Tassani unamminermi unammisartut ikiliartortarput. Taava ikiliartornerminni taava ingerlaannaq takuneqarsinnaanngooq pajaareertarpoq et, to, tre-nngortoq aamma fire, fem-nngortoq ilanngullugu kikkuunersut. Tassani naligiikkaanni siullermeerluni periarnermi ikinnerpaamik kukkunikut, tassami eqqiinnavittaraat ajunngitsumik ajugaasarput, etsinngortarput, taanna naligeeqqissaaraanni aalajangertarpaat periaqqissanersut, takuniarlugu kina etsinngornersoq. Imaluunniit marluullutik naligiillutik etsinngortut portoqatigiimmik eqquvinikut marluullutik etsinngussanersut. Taava taamaasilluni etsinngortut marluullutik tre-nngortut ataasiulluni. All right, the open male are starting the one hand reach. Tassa siullerpaamik aana perialerpoq unammineq aallartillugu one hand reachimut. Iluatsinngitsoorpaa. Siullermik periarnermi iluatsinngitsoorpaa. Taava aappassaanneerluni perialerpoq. Tassani periarnermi ataatsimi, ataatsimik, portussutsimi ataatsimi tassani pingaseriaammik misiliisinnaatitaapput. Pingajussaanik eqqunngikkaanni unammisuniit peeqqarput. Massakkut aappassaanneernermini paasigamiuk qanoq ileriaruni angissallugu. Aappassaanneernermini attorpaa. Misililaartarpaat talitik qullalaarlugu, qanoq ungasitsigissanerlugu naatsorsortaramikkit sumut inississanerlutik natermi. Tassa assoroornartigigami sukkasuumik ilaasa periartarput sungiusimanninngitsut. Nalinginnaasumik taava sungiukkiartornerani attoriartorneq kigaallakkiartortarpoq. Aappassaarneernermini iluatsippaa. Tassa taamaassinerup nalaani dommerit isaatigut qivialaarlugit ilumut ajunnginnersoq. Iluaqutaasarpoq. Taava inissikkiarteqqiinnarsinnaalluni. Aamma siullermeernermini eqqunngilaa. Tassa taamatut imminut ikioqatigiittarput. Nassuiaakkiartorpaa qanoq iseeruni ajunnginnerissanersoq. Soorlu talia qummuuginnassanersoq imaluunniit aalateriisalluni ujaasilluni attorniassaneraa. Aamma aappassaanneernermini eqqunngilaa. Takusinnaasakka malillugit oqaluppoq. Balancenik nassaareqqaarlugu aatsaat attoriassagaa oqinnerissagami periartumut. Taava balancenik nassaaripallallugu aamma attoriareeruni. Unamminerit taamatut ingerlasinnaapput. Siullermeernermini portussuseq siullermi peqataajunnaarpoq. One hand reachimi peqataajunnaarpoq. Pingaseriarluni eqqunnginnami. Pinti. Kusanaq. the north, long, cold winter months when it's 50 below out, too cold, unsafe to go out hunting. So you usually want to get their prey inside their huts, which is very little room. And you get a lot of physical training. Okay. Thank you. Apeqqutigigakku, so one hand reachip siunertaa sunaanersoq. Akivaanga taava qanga issinnerat nalaani perlunnerat nalaani, illuikkiani makkunani qammakkani inissaq killeertarnermik. Taava inissaq annikitsuaraq atorlugu pinnguaatit kisiat nukersiitaasinnaasut timimut, unammillissitaasinnaasut. Taava uumaniarneq qanga unammillernartigigami assut nammineq piniariartariaqarluni uumaniarluni atisassanillu nammineq piniaraanni taava. Timimut unammillernartut assoroornartut imatut issinnerata nalaani taamatut perlunnerata nalaani angerlarsimanermi silaqqissinissaa utaqqinerata nalaani timeq sanngiilliartinnginniassammat. Tassami atinngippallaarlugu ila nukiit annikilliartortarami taava taanna pinaveersaartinniarlugu atorneqartarpoq, pinnguaatigineqartarpoq. Nalivara takusinnaanerussi Arctic Winter Games 2016 maskottia Kuluk pulaarpoq iserpoq. Assiliseqqatigineqaqattaarpoq. Ala. Tassa timaa ammuunganermik taportussusaannik angiuminaanerulluni. Ai. Balance pingaaruteqartukuluuvoq. Taava nukiit sorliit atornissaat paasinissaa. Tamassakkut eqaarsaartarfik nipaaruteqqapput assut imaat isiginnaartut. Ai. Tassa attoraluarlugu niuitukkamik. Taava atiitinngitsoorpoq nammineq aamma unammisartut nalunngilaa. Taamaasilluni. Aana takuneqarsinnaavoq high five-ertarluni dommarinullu assammittaq. Ala. To the spectators or everyone in this building, please have your cell phones on mute. Nipeqanngillugit taakku oqaluutissi tigumiartassi. Please have your cell phones on mute. Nipeqanngillugit. Qujanartumik. Eqqaavaa nipaarutissasi mobilit. Unammisartunut ajoqutaanialeqimmata. Ja. Aappassaannermik eqqarpaa. Tony, Kalaallit Nunaanninngaanniit perialerpoq. Eqqorialerpaa. Balancinnassaarulluni atsiippoq. Oqitsunnguamik eqqoriarpaa. Aamma oqitsunnguaq. Aamma taassuma. Ittukusuk. Ja. Tassa malinnarpoq. Aajuna soorlu dommeriisunik siunnersorneqarpoq qanoq ajunnginnerissanersoq tulliani. Malinnarpoq soorlu nalerngilaaraanni tassa iluaqutaasartoq dommerinut qissimilluni qivialaarluni iluamik ajunngitsumik pinerluni. Taava aatsaat angerpata, taassuma puiseeraasaa arsaaqqa ataaninngaanniit illikarluni. Ala. Nunat tamarmik immikkut peqataasinnaatitai killeqartarput. Soorlu angutini unammeqataasinnaasut sisamaapput. Arnani aamma sisamat, inuusuttunini tamarmik sisamat peqataatitaqarsinnaallutik. Taava amerlasuukuluunnik ilaaseqarsinnaanngillat unammisartunit. Taava taakkunani angutinilu inuusuttunit angutini immikkut sungiusaasoq taavalu arnani taava niviarsiaqqani inuusuttunut sungiusaasoq ataaseq arnaq. Taava taamatut 4, 8, 12, 16. 18-iusinnaallutik. Nunat aallartitai Arctic Sportsimi. Taava immikkut dommerikujuit. Nalerngigaanni tassa taanna tunngasoq balancemik paarsisoq taavalu attoriaasussaq assaq qangattanngippat periarnertut naleqarneq ajorami. Taava inissinniarnersi iperaqattaaraluarlugu, allanngoqattaaraluarluni, imaluunniit makeqqikkaluarluni, nateq tunngajunnaaraluarlugu, periarnertut naleqarneq ajorpoq. Taava aatsaat periarneq pisarpoq. Attoriaasussaq assaq nateq qimappagi. Taava periarnermut ataatsimut naleqarpoq. Ala. Aalaterigaluarpoq. Pingajussaarnermini eqqunngilaa. Qaninngooraluarpaa. I'd like to introduce our special guest from Arctic Sports Venue Nunavut, our own commissioner from Nunavut, Nelly Kusigok Atigu Ihagit. Nelly Kusigok, Commissioner for Nunavut. Kinnahugit. Taava assigiinngitsut tikilluaqqusaqattaarpaat nunap assigiinngitsuninngaanniit aamma patasooriisartut soorlu timersornermi imaluunniit arlaannik naalakkersuisukkuit arlaannik tamakku pulaariartortut tamarmik tikilluaqqullugit, oqaatigisarpai. Yes. Tassani aamma piumasaqaataavoq, soorlu qarleqassagaanni qarliit attuumalaartut. Imaluunniit sapinngisamik qarliaqarluni takusinnaaniassagamikkit dommerit ilumut niut natermut tunnginnersut. Soorlu qarleqaraanni imaassinnaagami attuuttoortut natermut taava uffa massa ajunngitsumik eqqeraluarlugu. Ajo. Tittu aappassaarnermini perialerpoq. Attoraluarlugu kisianni isikkaminut nateq attortoorami tunnermini. Tassa ammoornermini. Ja. Siullermeerneq. Aamma tassa unammeqataaninngaanniit una massakkut perialersoq Alberta Northiminngaanneerpoq, aatsaaginnaq ikiuisoq, Alaskaminngaanneerpasippoq. Taava apeqqutaannani sumiuunerluni ikioqatigiittarneq taamatut pisoq maani inuup pinnguaataani unamminermi. Aamma qaangerlugu saneqquppa. Naggataaq. Tassa taakku 3 minutsit atorluarlugit. Ala. Maanngaanniit takusinnaagaluarpara attorsinnaagaa kisianni saneqqutaariinnavillugu pigamiuk ajoraluartumik ingerlaannaq peerpoq. Siullermeernermi. Ja. I can see. Oh. Ataatsimoorlutik ikioqatigiinniartarput. Imaluunniit ikiuisarput. Massakkut nunat assigiinngitsukkuutaarlutik aajut qeqqani ikiorpaat, siunnersorpaat qanoq iliussanersoq. Taava siunnersuutigikkajuttarpaat tassani assaq ingerlaannaq qummuinnaq ingerlatillugu ammalortuusalernani. Taamaasigaanni oqimaassuseq nikingalertarami taava balancemut ajoqutaasarluni. Taava qummuinnaappat balance ataasiinnaarnerissagami oqimaassuseq allamik nikeraqattaarnani. Taava qummut misiligaluarpoq. Iluatsinngitsoorpoq. Balance nassaareriarlugu. Ala. Periarnialeraluarluni unitsiinnarpaa. Oqitsivinnaannginnami. Nassaariniarsarivaa. Tassa balance nassaarisinnaanngikkaanni aamma qiviarami naatsinermik takusinnaanagu sumut killinnerluni. Imaluunniit taleq sumut portutigisumik inissinnersoq. Taava alangallugu attorniarsarigamik balancenilu nunisinnaanagu iluamik. Tassami. Ajornartorsiutigivaa taanna attorniarnissaanut. Balance. Ala. Tassa nukinnut atuinnartigigami timit tamaat, talimik ataatsimik, assammik ataatsimik napatitassaagami, tassa saani taakku aqqutigalugit taava nukiit aalajangersimasut atornissaat assoroornarami. Taava kisianni sungiusarnermi taakku timi sungiusiartortarpoq. Atoqqissaanniikkaluarpoq, ataaffaarianiikkaluarpoq. We would like to welcome the chairperson of the Greenlandic Parliament, Lars Emil Johansen. You here? Welcome to the Arctic Sports Venue. Tunngasugit. Lars Emilgaard aamma. We also have the official results for the kneel jump for the junior category for both female and male. Juniorini niviarsiaqqani. Third place for the female kneel jump. Third place went to Terry Johnson from Alaska, the height of 93.6 centimeters, distance 36.85 inches. Second place went to Leila Marie Hapanak from Nunavut, 94.5 centimeters, 37.20 inches. And first place went to Robin Poulter from Yukon with 105 centimeters, 41.34 inches. And for the junior male kneel jump, third place went to Clayton Misak from Alaska, 108 centimeters, 42.52 inches. Second place went to Murphy Charles from Alaska, 110.8 centimeters, 43.62 inches. And first place went to Jim Day from Northwest Territories, 118.5 centimeters, which was 46.65 inches. Qujannamiik. Excuse me, can I get the result? I gave it to Sam. Aatsaaginnaq inuusuttuni inerneri taavai. Aajuku pappilissat. Nukappiaqqani inuusuttuni etsinngorpoq Jim Day Nunavut. Nunavuminngaanniit 1 meter 18,5 centimeter attorlugu. Toonngorpoq Murphy Charles Alaskaminngaanniit pississimallugu 1 meter 10 centimeter 8 millimeterilu. Taava trenngorpoq Clayton Misak aamma Alaskaminngaanniit pississimallugu 1 meter 8 centimeterilu. Taava arnani inuusuttuni etsinngorsimavoq Robin Poulter Yukoniminngaanniit pississimallugu 1 meter 5 centimeterilu. Toonngorpoq Laila Marie Hapanak Nunavut pississimallugu 94,5 centimeteri. Trenngorporlu Terry Johnson Alaskaminngaanniit pississimallugu 93,6 centimeteri. Massakkut one hand reachimi angutit. Angutit aappassaanerput qullarlugu 10 centimeterimik, taava massakkut 1 meter 47 centimeteriuvoq. Balance. Ai. Tassa attoraluarlugu utimut balanceni naneqqinnginnamik atuutinngilaq. ikiuutaasut, tassami siunnersuisut nassuiaataqattaarpaat qummuinnaq. Talitit siaartassagaat. Taamatut balance timimiittoq oqimaassuseq nikeqarnani tassaniinnerissammat. Taava ammalortuusalerluni qummut attoriaraanni oqimaassuseq nikeqarneq sukkasuukulummik allanngortussaagami. Ai, tassa attoraluarlugu uteqqinngikkaanni iluamik atsiinnaq ajorami. Portusinerani ingerlaqqinngitsoorpoq. Bente. 1 meter 47 centimeter attorialerpaa. Oqitsunnguamik attorpaa. Massakkut eqqarsartarfik nipaalligaluttuinnarpoq. Takusinnaavaat eqqarsaqqissaartut. Taava pisariaqartikkaat taama nipaatigisassaasut manna. Oqaluppalunnerit annikitsunnguit tusaaneqarsinnaapput, pisinnerit tusaaneqarsinnaapput annikitsumik, kisianni isussukuluararpalunnerit. Kisianni massakkut nipaareertigisoq pissanganarpoq ikiliartornermini portusiartornerani suli nipaatinerulissanersoq. Ai. Tassa aamma taakku one hand reachit imminut unammillernartigigami, timeq imminut unammillertillugu sapinngisaq annertusiartortinniarsaralugu. Taava taanna portussuseq sapinngisaq. Soorlu nammineq rekorderisaq portussuseq taanna sapinngisaq qaangerniarsarinissaa taakku aamma pingaarutit tassami atorneqartukuluusarpoq, soorlu personlig rekordimi, soorlu kingullermik Arctic Winter Gameseqarnerani personlig rekordi uanga qassiiva. Taava tulliani immaqa qaangissavara, qaangerniarsarissavara, soorlu taamatut. Nammineq soorlu timi nammineq avataaninngaanniit takusinnaaneq ajoratsigit, taava nalunarsinnaasarami suna kukkussutigalugu periarneq ajutoornersoq. Taava iluartaqaaq taamatut allaninngaanniit isiginnittuninngaanniit ikiorneqarluni takusinnaagamikkit suna, ala, suna iluarsigaanni, iluallatsikkaanni imaluunniit pitsanngortikkaanni portunerusumik ingerlaqqissinnaanersoq, tassa attoriarnissaa. Tony? Balance. Taava oqarnertut pikkoriffigisatit assigiinneq ajoramik. Oqik. Pikkoriffigisatit assigiinneq ajoramik. Soorlu Tony aamma kneel jumpimi etsinngorpoq, taava one hand reachimik eqaarsaartaraluarpoq massakkut ilikkalersimavaa. Oqik. Ittukusuk. Balance. Ja. Avataaninngaanniit taanna portussuseq eqqarsaatit isigalugu pukkippasissinnaavoq, kisianni ataanut natermut pigaanni allanngortarami isikkivik atassami. Qummut isigilerlugu allanngortarami taava annikitsimineeqarami soorlu portulinikuugaluarlugu psykimut annertuukuluusarami misiginarsinnaasarluni portulinikuloorsimasoq. Kisianni tassa taanna timi ilikkariartornerani qanoq iliornissaq allanngoriartortarpoq, aamma taanna isiginneriaaseq soorlu arsaaraq qummut isiginerani allanngoriartortarpoq. Balance. Aappassaa periarpoq. Massakkut pingajussaanut periarnermini aamma eqqunngitsooruniuk ajutooruniluunniit uani unamminermi piissooq. Nassuiaapasippaa timeq qummut attoriarnerani timeq qummut tasillugu tikeriarlugu angimerisinnaagaa. Taava timeq qummut saangappat qaninnerulissasoq. Taava ammut timaa ammut natermut qaninnerippat ungasinnerulissasoq taanna arsaq attoriagassaa. Taava aajuna timini qullarniarsaralugu inissinniarsarivoq. Taava balancemik nassaariartornerani ammooriartortarami. Ai. For those people that are just coming here, we're down to our second round of the men's one hand reach. Tamarmik itihaarneroq taakkua tullinnguani uukkulertut one hand reach angutigi. Right after the one hand reach, we will be going to junior boys and girls 2-foot high kick. About 4:30 roughly. Nassuiaatigivaa one hand reach massakkut angitinik ingerlanneqarmat. Ii. Annakkaa. Oqitsunnguamik attoriarlugu balancemik nassaarineq ajuleraluarlugu annakkaa tunnini. Nå, taanna one hand reach. 1 meter 47 killippoq. Aappassaaneerpoq siullermeerlugu qullaqqammerpoq. Taava taanna inissami annikitsumik atuisarami qanga issinnerata nalaani inuit imminnut sammisarnikuupput, soorlu perserulunnerata nalaani, persernerata nalaani anisinnaanata piniariarsinnaannginnerata nalaani, periarfissaq, inni annikitsoq atorlugu, timi assoroortillugu, piniarnerup nalaani ila nukiit atugassaagaluit atunngitsooraanni imatut innangarujuuginnarnani taamatut imminut aliikkusersortarput. Tittu. Uku angutit one hand reachereerpata 2-foot high kick. arnani inuusuttuni, angitinik inuusuttuni ingerlanneqassooq. Tassa. Tittup balancegittorujussuulluni kisianni ajoqutigigamiuk angissitsini. Taava assoroornarisinnaallugu. Balancea ajunngikkaluarluni angimerisassaa ungasinnerugami. Tassami timanik naleqqiullugu. Aappassaa. Ai. Tassa naggataa periarfissaqarami ingerlaqqissanerluni tulliani qullaqqippat imaluunniit eqqunngitsooruniuk unissanerluni. Pissanganassooq una Tittuulluni qanoq inerneqassanersoq. Ai. Tassa balancen paaralugu angimeriniarsarigaluarpaa. Iluatsinngitsoorpoq.